Lok Até. Baiklah, para hadirin dan para undangan yang berbahagia, kita talakée kata-kata sambutan dari Teungku nyang lagée nyoe. Silakan. Teungku nyang lagée nyoe. Ini Bapak Diung. Ini aja. Assalamualaikum. Nyan peugah haba. Nyoe kalau peugah nyoe, nyan peugah haba aja. Itu lôn peugah haba. Oh, nyan peugah. Deungoelah dakwah lôn bèk periuk. Kan jinoe nyan ka periuk. Jinoe peugah. Jinoe kan droe peugah haba. Lôn baru peugah mandum. Lôn protokol. Ya. Aduh. Apa kanyang? Bèk jari, oh, bèk jari, oh. Assalamualaikum. Sarwa lé peuet dua nyang tujoh. Jadi, Iwan. Ilôn, ilôn peugah bak Joni, bèk kapeudroe-peudroe bilé, bèk kapeudroe-peudroe bilé, tinggai lom Teungku ceramah geutreun. Lôn sebagai MC. Pane MC droe? MC keunoe. MC akan lôn ureueng bak kasidah bak dakwah. Awak kah bak kasidah, Bang? Oke, ya. Hah? Di mana ikam na kasidah haji bak dakwah? Bunoe dakwah kali, beberapa kali ulun dakwah hantu Teungku. Yo, MC kasidah. Droe protokol, protokol. Protokol. Ya, protokol. Nyan nanti kamoe keu kasidah. Kasidah lagu Islami. Islami lah, nyang Islami lah. Bak nyang modern tu. Ya. Betul je. Anu, kasidah ni. Kasidah. Kasidah. Nyang menopaskan Islam. Ha, dia. Apa? Dia. Kemudian lagu-lagu wali hanya tambah. Ya, apa dia lagu wali? Ha, dia. Lagu apa? Lagu wali. Lagu wali. Bapak-bapak, ibu-ibu, hanya. Hanya, kan lagu ini. Hanya. Yang kompor-kompor. Betul. Ada yang bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak komun, masing-masing. Hanya. Hanya. Nyoe banyak. Oh. Nah, itu lôn tidak main dia. Mario! Letak dia ada apa? Aku ni orang kata peugah, dia peugah abah, tapi periuk tadi dengar. Ya, dia. Dia tu, benar tu, bodoh. Itu bukan apa. Iya, benar. Ilôn kupeugah bak kah, bèk kapeudroe, ka i bilé. Ilôn peugah keu Joni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, lôn jinoe MC yo. Protokol yo. Lôn hôi mantong. Droeneuh meulagu, Joni meulagu, droeneuh meulagu, Joni meulagu. Meunyoe Joni meulagu, droeneuh. Lagu. Lagu. Meunyoe droeneuh meulagu, Joni. Lagu. Lagu. Tapi watèe kiam lagu, ya? Lagu. Lagu ni. Lagu mana-mana. Lagu, lagu, lagu. Baiklah, kita dengar sebuah lagu, dua buah lagu yang berjudul Kuda-kuda. Hom hai. Hom hai. Dua-dua lagu dulu. Hom hai. Hom hai. Hom, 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 hom hai. Hai, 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 hom. Pilkada damai. Nanti lagu yang dulu. Hom hai. Jinoe bukan lagi. Mutar jak dah. Jinoe mana? Jinoe ni kita bawa lagu. Ha, lagu rock. Ya, lagu kupu-kupu. Meggy Z. Meggy Z. Almarhumah. Engkau bagai kupu-kupu. Ni bagai dia. Kupu-kupu. Banyak anak kata mana lagu dangdut. Hah? Mana ni kata dia? Banyak aja malah dangdut. Kupu-kupu dakwah ada ni, ada pagoh di mana ni? Mana ni kata Pak? Kali dakwah berapa? Kali dulu lah. Kamu nak kali. Ni lagu, lagu dangdut aja. Lagu dangdut. Lagi mana lagu dia? Engkau bagai kupu-kupu di atas mata air. La ilaha illallah. Di atas mata air. Di atas mata air. Nah, terus. Mana, mana, mana? Nyoe karena nyoe ada cok, shooting, shooting, no? Nyoe, nyoe, lagu dangdut nyoe Edan shooting. Harus tacok sebagai guna klip. Ha, karena nyoe dangdut edan. Manoe jeuet klip. Jeuet. Ha, nyoe jeuet klip, peue nyang na kebutuhan lagu, harus droe jeuet. Oke, inilah dia Bang Joni dalam judul lagunya, Ku Bagaikan Kupu-Kupu. Bang, bang. Jinoe. Ya. Pajan cit singoh ka meulagu, ka meulagu, ka meulagu tu nyang tarék uroe, Bang. Engkau bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya Ya, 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 ya. Minum, minum. Betul, betul. Hidung lagi. Minum, ya. Nyoe video klip ni. Ah, pakai air, ya. Pakai air, pakai apa, ya, pun, ya. Bukan klip, wayang lagu nyoe. Kan klip buhuk. Engkau bagaikan kupu-kupu. Terus? Engkau bagaikan kupu-kupu. Di atas, di atas mata air, ingin rasanya ku minum lah. Minum lah. Loh, hai pun lagu ingin kau air. Idroe geupluk, ka sambông, bèk ka peureulèe bak nyan sabe bak ada baju. Engkaulah mata air. Ah, ini apa? Bak ada minum. Minum, minum. Nyoe kamoe, kamoe nyang bulut, minum. Engkaulah mata air, mata air cinta, izinkanlah minum lagi. Oh, mana bulut deh? Ah, ayo, pèk pané, pèk pané. Lagu laén, lagu laén. Ini bulut, bulut. Ah, lagu, lagu dia. Baik, ini lagu dangdut. Ini lagu rock. Ah, rock, rock lah. Ah, lagu rock. Judul lagu Mbah Dukun. Eh? Oke. Mbah Dukun, droeneuh tu. Lom video klip. Lom video klip, droeneuh Mbah Dukun. Ah. Droeneuh Pak Rai tu, lagèe jalan, kan? Kita harus tembak. Droeneuh lah. Oke. Ada Mbah Dukun. Ah, dia kata punya droeneuh keu beraga. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sampai komat kamét mulod bak dukun baca mantra. Minum segelas air putih, lalu pasien disebut. Cuma, tunggu, tunggu, tunggu. Dia pun, dia pun. Lalu pasien di. Kena tak, kena tak. Tak boleh. Lalu pasien disebut. Tak boleh. Ya. Ada Pak Dukun. Apa dawa? Apa dawa? Idong kami bulu. Mula tu. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon-konon katanya, konon katanya, entah kiban lo, konon katanya. Ai, goyang, goyang ni. Goyang ni, no. Konon katanya. Konon katanya sakitnya karena digunakan. Oh, oh. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya tentang nyan sakitnya, tentang nyan kan? Sakitnya tentang nyan, sakitnya kan? Guna, guna. Ada apa ya, konon? Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Dengan air putih, ayo. Ajar. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan Ada bangai mandua. Nyoe purno, purno, nyoe purno. Purno. Ya, nak purno. Ya, banyak di purno. Ya, nak purno. Purno, lagu-lagu baru. Ini lagu-lagu bernapasan Islam baru tu. Purno, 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 purno. Purno, purno. Yo, Kak, dengar tu, nak dengar. Dengar, dengar. Hai, 50 no. Nyang mana jeuet babi? Jeuet kuat. Heh? Pokok periksa dalam dia penuh. Heh? Kamu hilang dah. Bener, bener. Bener, bener. Ada Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon. sambil qomat kamit, mulu balukon baca mantra dengan segelas air putih, lalu disembur-semburkan. Ya, sekian dan terima kasih kami ucapkan kepada seluruh penonton yang ada 2.800 orang. Ya. Tapi ngubruk-bruk ié doang. Kenapa enggak? Dah ni.